Welcome to my YouTube channel. Haino hai ang ani YouTube channel o norong nang jotono no lam sugo te bahai tongbai kha khlaio kaham kwrang no tongnai hinai ang bo kaham kwrang no tongo haino hai tini bo nong ni bagai kaisa ang kokrok samung tubui phaikya belai ke khna to kisi chano ang rejak khnani nai te norok khna to tonghe like share subscribe khlaina tapokdi te bo ang nong ni bagai ang te bo khna to kokrok samung ang nong nong rejabai khanani music sara kono recording sara ang je ani je voice recording mane je ang je tak rejak tongmani omo haikena ang nong rejabai khanani nai jodi kothai rok jaya tonghe nakardi te please subscribe khlaina tapokdi please haike tabuk khnalainai naitongdi nung bai kagui tona muchungya nung bai chale tona muchungya nung bai kagui tona muchungya nung bai chale tona muchungya no simi khao muito mano no simi khao muito mano nung bai kagui tona muchungya nung bai chale tona muchungya nung bai kagui tona muchungya nung bai chale tona muchungya bekhao methe bai te bese tong sina no na singai bekhao methe bai te bese tong sina no na singai khana to jobai khenai na ang kha khlaio tebo norok bai ang kokrok samung ang joya sak norok bai kubul tongnai te haino hai please subscribe khlaina tapokdi te like share subscribe khlaina tapokdi te logi tongdi te support khlaidi te norok bai haino hai ang teisa malai phinai kaham kwrwng tongkhe malai phinai haino hai norok khnai tongni ana logi ri tongni te kaham kwrwng khe tonglaidi aswkno tini ni bagui tata।